Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къомане. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам нийсонца, бакъонца, дика мел долчу хӀуманца, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дуьненахь къобалйина, Делан къинхетамца дуьненан эгӀар Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Таханара къамел Францехь тахана дукха чӀогӀа гӀовгӀа ю гӀаттийна доккха Путинца. Вай Делан элча, Делан салам-маршалла хуьлда, цуьнах лаьцна цхьацца карикатураш, уьш дӀаетташ, уьш лелор ю бохуш, тӀаккха иштта иза Ӏедал агӀор, и церан президент, цо ша кхайкхамаш беш, уьш шаьш лела а дийр ду, шаьш дийр а ду бохуш, иштта доккха Путин ду цу накъосто арадаьккхина лелош дерг. Иза дуьнен тӀе мел долу бусалба адам ду тахана реза доцуш гӀаьттина, и кхайкхам беш, цо лелош дерг Путин хилар, бусалбачу нахана юкъахь, дуьненан юкъера кхечу динаш долчу къоманашна юкъахь Путин даржо гӀерташ доккха зулам хилар. Цундела Францин президенто дукха чӀогӀа дуй, международный дуй, нарушать еш йолу праваш, закон, дуьненан юкъера бакъонаш дуй, иштта цо еш йолу провокационный действеш бахьана долуш даккхий хуьлуш зуламаш ду. Нехан карара цхьацца Путин, цо дина долу Путинаш нехан карара баккхий сингаттамаш болу тарло дуьнен чохь дуй. И тахана цуьнан я хӀокху дуьнен чохь цхьанний бакъо йолуш, дуьненан юкъера законаш хьаэцчи, бакъонаш хьаэцчи, дуьненан юкъера дуй, международный дуй, яккхий пачхьалкхаш, организацеш, ООН, кхеран, массара принять дина долу эццу юкъера законаш хьаэцчи, иза дукха чӀогӀа Путин ду, провокационный агӀора цо деш дерг доккха зулам ду. Цундела иза юридический агӀор дуй, требовать дан дезаш дерг, массара а олуш дерг, шаьш закон тӀетевжина, бакъонаш тӀетевжина, цо деш дерг Путин хилар, иза именно преступление дуй, хӀокху дуьнен чу мел долу тӀаккха адамера цо ялийна йолу Путине провокаци бахьана долуш, хуьлуш долу зулам, долуш долу хӀума, бехке иза хилар, и саннаш а хилар. Иза цу тӀетевжина ала деза шайн олучух дуй. Цундела ара а девлла, сихделла, шайгара преступный агӀор дуй, зулам агӀор дуй. Дуьненан юкъера законаш дуй, нарушить дина долу хӀумаш вайн нохчийн къам чӀогӀа лардала дезаш ду шуна. Уьш провокацеш ю шуна, уьш специально дуй лелош, дуьнен чу цхьа зуламе иза даьккха, цуьнах и дин, иза юкъадаржо, иза дин долу хӀума, цхьа цуьнах дукха чӀогӀа доккха зулам дан гӀерташ лелош хӀумаш ду уьш. И хаа хиъна, вайн нохчийн къам ша долчохь уггар хьалха и кхета а кхеташ, хаа и дукха хан йоццуш, и цхьа кӀант нохчи дуй, именно эцу Францехь и цхьа учитель цуьнан карах велла аьлла, цуьнан карах хилла а, я ца хилла а хууш хӀума дац, иштта и хӀума ду, кхидолу хӀуманаш ду, кхечанхьа, кхечанхьа, и санна долу хӀуманашах ларлуш дуй. Шайн карах цхьа зулам, цхьа преступление, дуьненан юкъера дуй, законаш, шаьш долу-долу пачхьалкхера, уьш нарушить хилла долу, церан цуьнах бахьана хӀоьттина, дукха чӀогӀа дуй, шуна цуьнах цхьа ямартло тешнабехк, тӀаккха цхьа хӀара преступленеш ю еш ерг аьлла, именно и меттиг галъяккха, цу тӀехь новкъарло ян хӀиттош цара хӀумаш дуй, уьш хаа хууш, цуьнах ларлуш дуй. Шаьш долу-долчохь законца, низамца, международный бакъонаш тӀе а товжий, эццахь царний хӀораме требовать дай бакъо ю, бусалба дин, шен дин, религи дала дуй, доьзна, цуьнан праваш йолахь, цуьнан бакъош йолахь, хӀокху дуьнен чу цхьанне нарушать ян достоинство, честь, религи, цуьнан дахар, хӀокху дуьненан бакъонашца иза магийна а дац, я къобалдина а дац, иза как совершать еш йолу преступление санна, дуьненан юкъера законаш считаться деш хӀумаш ду. Цундела АллахӀ Дала лардойла зиззуннах а, хӀокху юкъахь чӀогӀа хаза хьекъалца, Ӏилманца, дукха чӀогӀа дуй, дика масалца, тӀаккха ваьш пайхамар, цуьнан сий-ларам ларбийр буй, ваьш дин сий-ларам ларбийр буй, Делан некъаца АллахӀ Делан сий-ларам ларбийр буй, ваьш нохчийн къоман, бусалбанийн, хӀокху дуьненан бахархой, хӀокху дуьненан юкъера законаш, ларамаш, уьш лардойтур, лардийр дуй, иза кхайкхам а беш, цу тӀе товжий, аша долу-долчохь хаза низамца, хьекъалца чекхдолу, АллахӀ Дала вочу хӀуманах Ӏалашдойла, Дала мукъалахь, тахана АллахӀ Дала гучуйохуш, и Дела эр ду вай дуй, дукха чӀогӀа боьха, дукха чӀогӀа харцонца, дуьненна а питана дийр долуш, дуьненна а зулам дийр долуш илмаш хилар бен кхин хӀума а дац, Дала мукъалахь, хаза хӀокху дуьненахь барт болуш, хӀокху дуьненахь и санна долу провокацеш, и санна долу зуламаш, дин тӀе кхийдарш, къоман тӀе кхийдарш, и къаьмнаш дуй, цхьана цӀа юккъе кхийса гӀерташ дуй, зуламаш хӀитто гӀертар дуй, и хӀумаш дуй, дӀа а дохуш, Дала мукъалахь дуй. Хаза хӀокху дуьненан юкъара маршонца, паргӀатонца, хаза вай нохчийн къам маьрша даьлла, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери хаза маршонца, паргӀатонца дӀа а хӀоьттина, дуьненан, эхартан бусалба нах, нохчийн къам, дуьненан бахар АллахӀ Делан Дала декъал дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏала, Ӏадика йойла. الله أكبر.